Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аныҳәатә ҭыжьымҭа. Цәыббра 30 аиааира иамшуп. Аԥсны ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы иақәиҭыртәижьҭеи иҵит 31 шықәса. Ари арыцхә аҳаҭыр азы шьыжьнаҵы ақалақь аҿы ауаа рацәан. Иҭахаз афырхацәа рыхьӡала Аҟәа игылоу абаҟа ашҟа иааит есышықәса еиԥш сынтәагьы шәҩыла ауаа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра, анацәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз руацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿ анхара-анҵыразы алшара ҳарҭеит 31 шықәса раԥхьа аиааира ҳзаазгаз, зыԥсадгьыл аԥеиԥш иазхәыцуаз ҳфырхацәа. Дара ракәымзар, изыҟаломызт иахьатәи амшгьы. Ҳаԥсынра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҿаԥхьа ихырхәарц Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит милаҭ еилыхрада ажәлар. Ишәасҳәо акоуп, шәыԥсуара шәмырӡын! Ишәасҳәо акоуп, шәыԥсуара шәмырӡын, бираҟҵас инажәгала аԥсуа идоуҳа, ашьыцра дызмалра ацәгьоура нҭажьны ҳгәадула иныҟәагап ҳаԥсуара. Ахрашәеи ахәрашәеи сыхәра ҿаҳәага, Радеди аурашьеи сгәыӷра шәаҳәага, еибашьрала изрыжәу аԥсуа дкәашоит, ахәра зырҩаша ашәақәа иҳәоит, Аԥсны сара сгара. Аԥсуаа ҳҭоурых абӷьыцқәа аартуа уҿынаухар, угәы зегь иааирала изырҭәуа мшуп цәыббрамза 30. Усҟан ажәашықәсақәа раԥхьа Аԥсны иқәыҩуеит аиааира абжьы. Игон ахысбыжьқәа, аиааира иазкыз ахысбыжьқәа. Зегьы ирыԥхьагылоу аԥсуа бираҟ ахашәыршәыруан агәаҟра рацәа зхызгаз ҳаԥсынра хәыҷы. Ари аиааира даараӡа акры ҳазԥшын. Иахьа абра иааиуа рызегьы ҳашьҭахьҟа ҳхәыцуазар, ҳазхысыз ҳадыруан. Ацәгьара ду, иахьа абзиара дуӡӡа ҳбоит. Убри иаҳбо абзиарақәа аиааира наӡаӡа иаҳбо Анцәа ҟаиҵааит, абзиара шәымазааит. Ажәлар иааиуа зегьы абзиарақәа дуӡӡаны аиааирала ҳбо Анцәа ҟаиҵааит. Абзиа Анцәа иҟаиҵааит. 31 шықәса Аԥсны еибашьра даҳааиуа, 111 шықәса ицо, абзиа рыманы, азҳара рыман, хар ҳамаӡам. Хар ҳамаӡам Аԥсны, Анцәа ҳаицәоумтәын, ҳажәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵа. Усҟан агәырӷьара, ҳәара аҭахума, Аҟәа еилажьын, еилаԥыххаа иҟан, егьин, аха нас ҳгәы каҳмыжьӡеит, аиашаз ҳгәы каҳмыжьӡеит, иаҳагьы ишеиӷьхо агәра ганы сыҟоуп. Абри уџьыба џьара ак ҭазар, абри уара ишутәу умдыруеи, уи ҳара ҳагьазхо иаҳтәуп ҳәа, абас иаҟанӡа аӡәы игәы кажьны сара, нас, шықәсык инацны иҟаз аӡәы игәы кажьны дубаӡом. Убраҟарагьы алафҳәара ахьаҟаз сымбац, чарак аангьы уиаҟара алаф ҳамҳәозар ҟалап, убыс ауаа ргәы зыҟаҵаны, исыздыруам, уи ҳаӷәы игәы каҳа. Агәкаҳара ҟаӡамызт, аиааира ҳара иаҳтәыми усгьы ҳҳәон. Зызҳауа аҿар ирабжьу шәгои? Ирасҳәо убриоуп, рыԥсадгьыл иаԥшәымацәаны Анцәа иҟаиҵа. Рыдгьыл аҿы рыбжьы, уи даҽа милаҭк ари ибжьы ықәымҩаат ҳәа сҳәар уи ииашаӡам. Аха рыдгьыл аҿы дара шаԥшәымоу. Дара ԥшәымахарц азы убызшәа уацәысысны уаныҟалоуп арыцҳара. Абра хәыҷык ашәарҭарақәа ыҟоуп, абык енык ирыхшаз еиԥш, абас ҳаибабар, иахьа ҳшыҟоу аасҭа акырӡагьы еиӷьхон. Зегьы агәы иачҳауеит, аха ахьаа ахәра иҳамоу, ахаагьы ахьашьас амаӡам, аха ахәыҷқәа игылоу, ҳашьҭахь игылоу идҳарбароуп, иааҳҵаз ирдыруазароуп, ашкол аҿы аума, ахәыҷқәа иахьыҟазаалакгьы ирдыруазароуп. Абри шьала икәабаны иааго ҳаԥсадгьыл. Агәырӷьара иазкны иааиз зегьы ажәлар, ара атәым милаҭқәагьы ыҟоуп, ргәы иахәоит ирбаз зегьы. Еибашьрала Аԥсны иақәлаз ақырҭуа ар рықәцаразы иаҭаххеит шықәсык инеиҳаны аамҭа. Агәаҟреи агәырҩеи ахьааи алаӷырӡи афырхаҵареи аиааиреи зцыз ахҭысқәа ргәалашәоит зегьы. Иахьа Аԥсны ҳгәы ҭынчны ҳанхо-ҳанҵуа иҳазҳауа ҳҟаларц азы, зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Дара ирылахьынҵамызт рыхшара рмаҭацәа ишрызҳауа рыблала абара, аха иҟанаҵ урҭ згәалашәо даргьы ҳааигәара иҟазаауеит. Сара иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп аԥсуаа ҳветеранцәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абри аибашьра иалганы аиааира ҳзаазгаз. Абас еиԥш саргьы избеиак ауп, сара сыԥсыр, сахьыш абриакоуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аиааира ду амш ҳзаазгаз. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, анасыԥ, аҭынч жәҩан аҵаҟа анхара. Аиааира амш иаҵанакуа еилызкаауаз ажәлар хәыҷи-дуи афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵаразы инеиуан. Урҭ рыгәҭаны улаԥш рықәшәон Аԥсны аиааира азаазгаз ҳветеранцәа. Иахьатәи ахҭыс агәҭа игылоугьы дара роуп. 31 шықәса раԥхьа абри амш аҽны урҭ зымш ханакны иҟаз ацәаныррақәа ирҭаххаргьы ирхашҭраны иҟам, избанзар, иахьа изԥыло шьала икәабо иааироуп. Аҵыхәтәантәи ажәыларааны Учхоз аҟынтәи аешыра ҳҭалеит. Амза, сентиабр амзазы 19 са сырхәит. Аҟәа анҭадыршәуаз салахәӡамызт, сыхәны сыҟан, аха 27 рзыҳәан алаба кны абра Аԥсны амашьынала сааргеит, аҷкәынцәа ҳаицны ҳааит абра. Даара агәырӷьаран, ари аҩыза аԥсҭазаара аԥсуаа рхаангьы иҟамлацызт. Абра аҷкәынцәа иахьа ҳахгылоу, убырҭ рыбзоурала, инхаз рыбзоурала, аԥсуаа ажәлар ахақәиҭра роуит. Ахьаа ду асны аиааира ҳауеит. Иҳаԥхаз ҳаҩызцәа, иҳавагылаз, иҳаваршьааз, иахьатәи амш ззымбаз убарҭ џьанаҭ гыларҭас ирымазааит. Шәара аиааира шәабаԥылеи? Сара аиааира саԥылеит Москва госпиталь аҟны, ииультәи ажәылараан сырхәит. Аҿар аԥсуара дмырӡаат, аҵара рҵаат, аԥсадгьыл Аԥсны аԥхьаҟа иныҟәо реиԥш, гәыла, мчыла, хшыҩла, зегь рыла еиқәшәаны иҟаларц сҭахуп. Амза 27 рзыҳәан амҩа анаҳкыз, абарҭ аннеиз, 28 рзыҳәан Кәыдры ҳанеиԥылаз, убри амш зегь раҳа иԥшӡаны, ихааны, уи ухамышҭуа мшуп. Избанзар, ҳалаҭара ҳарзыԥшын, абрахьагьы ҳбомызт, убырҭ зегьы ҳарзыԥшны. Убра ҳанеиқәшәаз, убри амш еиӷьу амш аԥсуаа рзыҳәан иҟалаӡом. Аринахыс иаанхаз абзиа рыман, иԥсыз рыцҳа ҳашьцәа, ҳхәыҷқәа, иҳавыршьааз убырҭ адгьыл дырзын ибымбахааит. Шәара аҿар ишәызҳаат, абзиарақәа шәыман, Аԥсынра иазҳауа иҿио Анцәа иҟаҵа. Ҩыџьа хәыҷқәа анышә иасҭеит 20 мш рыла, аӡәы 8 октября, егьи 28, абри амза игылоу рымзоуп инҭахаз аҩыџьагьы. Ирыхьӡыз шәыҷкәынцәа? Анқәаб Дима ихьӡын аиҳабы, аиҵбы Раулик ихьӡын. Сшыҳәҳәо, сшыҟаауа, шәабацо шысҳәоз, ицеит. Ицеит, мызкы заҵәык иҭатәан. Аснариадқәа иааиуаз дара рзы акәын изааиуаз, саарылгеит рҩыџьагьы. Аха урҭ ԥсит ҳәа исымԥхьаӡаӡом сара, избанзар, ҳАԥсны шьақәгыланы аҿар иҟоу рыла ҳгәырӷьо ҳаныҟала, убриоуп ҳара ҳаԥсҭазаарас иҳамоу. Сара анышә иасҭеит ҳәа исыԥхьаӡаӡом, адәы иқәушәа сыгәы иабоит, абас аҿар санрыхәаԥшуа. Анык анцәа думырҵәуан ҳәа, абас аҳәара саҿуп сара, сыхәыҷы раԥхьа дыфаны данаарга, сшьамхышгыланы анышә шьҭыхны ицеит, уаҳа анык анцәа думырҵәуан ҳәа. 28 мшы аҵаразы агьагьа дрыманы иааит. Иаасҵари, ус дара рылахь ианын, ус ицеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рыхьӡала Аҟәа игылоу абаҟа амҵан ажәлар ашәҭқәа нышьҭарҵа анаҩс иалагеит агәырӷьаратә мшы иазкыз арратә парад. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа шьаҿеиқәшәала аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа ииасит, уи иацнеиуан ԥсра зқәым архәҭагьы. Аиааира амш аԥсуа жәлар ҳаҭыр дула иаԥылоит есышықәса. Избанзар, ргәыӷрақәа здырҳәало, ныҳәа лашаны иазнеиуеит. Аӡә итәы иашьҭам ҳтәыла иахьа ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Ашьхақәеи амшыни рыбжьара амра ахаа зхаԥхо Аԥсынтәыла иадыруеит ишаму аринахысгьы еиқәзырхо аҵеицәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Владислав Арӡынба дыргәаладыршәарц амемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Бессалом Кәарҷиа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Борьба за права и свободу Абхазии были делом его жизни. Национальный лидер, возглавивший страну в самые тяжёлые годы, герой, имя которого знает каждый. Почтить память первого президента Абхазии Владислава Ардзинба пришли президент Аслан Бжания, вице-президент Бадра Гунба, спикер парламента Лаша Ашуба, первый заместитель председателя Комитета Госдумы по делам СНГ, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Константин Затулин, члены правительства, депутаты парламента, ветераны войны и представители общественности. Война навсегда остаётся в исторической памяти народа, тяжёлым бременем и горем ложится на судьбы людей. Но сегодня, поднимая глаза вверх, мы видим мирное небо над головой, благодаря тысячам историй людей, когда-то вставших на защиту своей родины. Прекрасно помню этот день. Мы, Эшеро-Афонский батальон, один из первых, который перешёл Верхний Эшерский мост и заходил в город Сухум для освобождения столицы нашей Родины. Ну, исходя из того, что мы год с лишним, весь наш народ ждал, смотрел на нашу столицу и мечтал, как бы, когда же придём. Это была очень большая радость, конечно. Но больше радости у меня было, когда мы встретились с Восточным фронтом на Кудорском мосту. Когда уже практически был освобождён и столица нашей Родины, и, в общем, вся республика наша, это, даже не знаю, как назвать, эмоции превышали. Игорю Джения было всего 23 года, когда летним августовским днём началась кровопролитная война. Он поделился: сомнений не было. Победа обязательно будет за Апсны. Игорь Джения прошёл всю войну, был командиром второй роты первого Эшеро-Афонского батальона. За смелость и стойкость, преданность Родине удостоен высокого звания Героя Абхазии. Я находился в России, когда война началась, всё бросил, приехал, и не было сомнений в том, что мы можем не победить. Сегодняшний день по-настоящему праздничный, торжественный и светлый, полон историй удивительных людей, которые 31 год назад без страха и сомнений ушли на фронт и были готовы отдать жизни за свободу и независимость Абхазии. Мзия Сахадзе прошла всю войну и награждена орденом Леона. Ей было 36 лет, когда войска Госсовета Грузии вторглись на территорию мирной республики. Когда Ардзинба говорил: «Все встаньте, не взирая нации», у меня трое детей. Был-х в 11-м классе, один в шестом. Меня отпустила золовка, я пошла. И не жалею ни грамма. В светлый праздник, один из важнейших в современной истории Абхазии, Мзия Сахадзе рассказала, что у мемориала первого абхазского президента чувствует не только радость, но и грусть. Я горжусь. Абхазия моя родина. Я здесь родилась, дед мой. Вот сейчас вот подымалась, больно, голос слышу. Должен был с нами находиться. В трудный час на помощь Абхазии пришли добровольцы из братских кавказских республик и юга России. Каждый из них внёс большой вклад в долгожданную победу. И по сей день братья Северного Кавказа плечом к плечу стоят с абхазским народом. Да, мы 32 года назад, как только узнали о начале войны, сборный пункт был в городе в Грозном. Пришли, стали рядом с нашими братьями, уже воюющими абхазскими парнями. Чувствовали, что как они нас, оказывается, силы были небольшие, и что мы пришли самое вовремя, что это, конечно, не могло нас не обрадовать. Я прошёл всю войну и видел все те горести и радости, которые несёт война. Запись добровольцев в Грозном шла с первых дней войны, сотрясшей Абхазию. Отзывались даже пожилые мужчины. 15 августа в республику уже приехала первая группа чеченских добровольцев. Гилани Хабибулаев во время Отечественной войны народа Абхазии получил ранение. И День Победы, долгожданный светлый праздник, ознаменовавший свободу и независимость республики, встретил в госпитале. Недалеко отсюда, да, это как раз то место, где проходил, можно сказать, даже линия фронта. Враг ожесточённо бился, чтобы даже как родина первого президента, они, наверное, и это имели в виду. И здесь, именно в этом месте, проходили очень ожесточённые бои. Благодаря усилиям, в том числе и Конфедерации народов Кавказа, вместе со всеми я очень рад, что наше присутствие во время войны абхазам больше помогло. Отовсюду сегодня звучат слова, полные неподдельной радости и счастья, пожелания мира и благополучия, поздравления с большим праздником. Я искренне от всей души поздравляю весь народ Абхазии, всех людей Абхазии с великим праздником. Это праздник, самый важный, наверное, праздник в истории нашего государства. Этот день, священный день для абхазского народа. Позвольте поздравить наш народ с великим праздником, Днём Победы, 31-й годовщиной Дня Победы и Независимости. Предоставить возможность нашему народу жить в свободном государстве. Это прежде всего заслуга многострадального нашего народа во главе с нашим лидером Владиславом Григорьевичем Ардзинба. Сегодня, находясь у его памятника, для нас, для всех особое чувство всегда. Мы поколениями должны воспитывать и расти будущих воинов, будущих лидеров, будущих руководителей государства, именно зная, ценя и понимая всё то, что было сделано во главе со Владиславом Григорьевичем. Поздравляю, поздравляем от лица Службы государственной безопасности весь наш народ с Днём Победы и Независимости. Смотря на окружающих людей, я радуюсь, что у нас сегодня свободная страна, свободная земля, свободный народ. И дай Бог, чтобы так же и продолжалось. Я от души поздравляю весь наш народ с этой победой. Всем народу Абхазии с 31-й годовщиной поздравляю. Да, сегодня мы именно для этого, как и 32 года назад, мы сегодня тоже, празднуя этот день, стоим вместе рядом с нашими абхазскими братьями, сёстрами, с детьми. И это для нас большая честь, что нас приглашают, помнят, чтить. И желаем процветания великой, здоровой, прекрасной Абхазии. Хронология войны полна имён героев. Именно в них, в лицах и историях тех, кто бесстрашно шёл на верную гибель во имя, без преуменьшения, высшей цели, кроется та самая правда, страшная правда о войне, которая коснулась всех. Но благодаря тысячам имён, многие из которых не дожили до наших дней, благодаря храбрости и стойкости героев, сегодня мы вновь и вновь повторяем: с праздником, с Днём Победы! Рада Чачава, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аусмҩаԥгатә рхаладырхәит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны аиҳабыра реилазаара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, жәлар реизареи ауаажәлари рхаҭарнакцәа, араион ауааԥсыра. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иааԥсара ӷәӷәа ду адуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. 31-ю годовщину Победы в Отечественной войне народа Абхазии сюда, в село Джгерда, к могиле второго президента Сергея Багапш возложить цветы приезжают люди со всех районов республики. Сергей Васильевич Багапш внёс большой вклад в укрепление независимости Абхазии, её становление в качестве самостоятельного субъекта международных отношений. Почтить память второго президента пришли глава государства Аслан Бжания, члены правительства, депутаты парламента, общественность. После окончания Отечественной войны народа Абхазии борьба за существование абхазского народа продолжилась. В сложное послевоенное время людям нужно было выстоять, а политикам важно было принимать правильные и мудрые решения. И таким судьбоносным человеком для Абхазии стал Сергей Васильевич Багапш. Сымч, сылша, сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегь сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵура ишазыскуа, сыжәлар ирымҭаны, снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчараз схы ишасырхәо. Жәлар рылахь соуааит, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟало. Сергей Васильевич принял эстафету, скажем так, после Владислава Григорьевича. Очень непростое время, наше послевоенное время, где события на границе были непростые, где Кодорское ущелье у нас ещё не было освобождено. Поэтому, вот вспоминая это время, очень достойно оно прошёл, и формировали специальные подразделения, укреплялось Министерство обороны. Нам приходилось работать в очень сложных условиях, когда на границе диверсионные группы постоянно терроризировали и местное население, и нашу инфраструктуру. Вот. И было, конечно, очень непросто. Но он понимал, что нужно отстаивать послевоенное время, нужно усиливаться. И эта работа продолжалась, и эта работа проводилась. Проводились очень серьёзные учения у нас после нашей войны и в Очамчирском районе, и в Кодорском ущелье. Это всё делалось для того, чтобы обеспечить то завоевание, которое мы достигли в 92-м, 93-м году. И мы к этому пришли. Наш народ выстоял, наши люди выстояли. Погибло очень много наших ребят на границе, но это было необходимо, потому что другого варианта у нас не было, и роль Сергея Васильевича очень велика. Для маленькой, но сильной Абхазии признание суверенитета со стороны Российской Федерации, а затем установление с ней дипломатических отношений означало, что осуществилась многовековая мечта абхазского народа. Дипотношения между двумя странами стали импульсом для дальнейшего признания суверенитета республики со стороны других государств. И всё это благодаря мудрой политике Сергея Васильевича Багапш. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ Сергеи Васил-иԥа Багаԥшь, аҩбатәи апрезидент, Владислав Григорьевич аибашьра аиааира ҳзааигеит ҳәа аӡбахә ҳҳәоит, Сергеи Васил-иԥа иуасиаҭқәа нагӡо ахьԥшымра ҳзааигеит. Убри азоуп иахьагьы, иахьа лахьа ҳаан Владислав Григори-иԥа инышәынҭраҿы ашәҟәқәа шьҭаҳҵеит, уаантәи абрахь ҳаауеит Сергеи Васильевич иаҿаԥхьа ҳхырхәарц. Даара иџьабаа рацәан, иҟаиҵаз маҷӡам, аха иреиҳау аҿы Аԥсны аҳәаақәа, ажәытә ҳәаақәа рҿынӡа инеигеит, ахьԥшымра ҳзааигеит, уи иаҵанакуа рацәаӡоуп. Он был настоящим и в жизни, и в политике. Умел находить общий язык со всеми, кто встречался ему на пути. В один из самых сложных периодов развития абхазского государства он взял на себя ответственность за судьбу страны, не допустил кровопролития и восстановил территориальные границы республики. Вы знаете, я много раз с ним сталкивался. Человек, который умел разговаривать, который умел донести до тебя какую-то информацию. У него была теплота, у него было обаяние, но при этом, когда касалось каких-то чётких указов, он вот принимал прямо на месте чётко и давал и вселял нам всем уверенность. Вот это было очень важно. Вот, там не было никакого там момента, чтоб мы могли в чём-то усомниться. Хочется поздравить весь наш народ с великим нашим праздником, с Днём нашей Победы. Народ, который выстоял в самые сложные, тяжёлые времена, целый год. И я уверен, что такой народ непобедим, и у нас есть прекрасное будущее. Так что всё у нас будет хорошо. Я поздравляю наших людей. Большой вклад Сергей Багапш внёс в социально-экономическое развитие республики. Любимый народом, он избирался дважды на пост президента. Однако второй срок верховный главнокомандующий не успел завершить. К сожалению, в мае 2011 года он ушёл из жизни. Для жителей страны это стало большим потрясением. В месте, где похоронен Сергей Васильевич, его семья разбила сад, откуда открываются живописные виды на его любимое село. А в небольшой церкви рядом с мемориалом можно помолиться и зажечь свечу в память о мудром политике и о человеке с большим сердцем. Сергей Васильевич навсегда в истории Абхазии как лидер, давший начало новому этапу развития абхазского государства. Традиции абхазской государственности насчитывают 12 веков, и у страны есть достаточный опыт в этом направлении. Определены приоритеты, на которые ориентировано общество. Всё это может быть достигнуто только в условиях де-юре независимости Абхазии. Мы привержены к политике, свободной от необоснованных предубеждений и краткосрочных конъюнктурных соображений. Государственным интересам Республики Абхазия отвечает формирование нового, более справедливого международного порядка, в котором наша страна должна занять достойное место. Гугуца Вардания, Анатолий Малания, Абхазское телевидение. Аиааира амш ныҳәа иацҵан Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Араҟа имҩаԥган Аԥсны аҟазацәа злахәыз аныҳәатә концерт. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала Аԥсны жәлар дрыдныҳәалеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, акыр иаԥсоу аветеранцәа, аҩызцәа! Иахьа ҳара иазгәаҳҭоит зегь раасҭа ихадоу аныҳәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. 34 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар фырхаҵарала, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи рыԥсадгьыл ахы иақәиҭыртәит. Ари аиааира ҳажәлар ракзаара иалҵшәахеит. Рҿаԥхьа ҳхырхәеит зыԥсҭазаара ахҭнызҵаз абиԥара ҵеилаша ҳаҷкәынцәа. Урҭ рыхьӡқәа Аԥсны аҭоурых ыҟанаҵы афырхаҵара иасимволны иаанхоит. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аслан Бжьаниа аиааиреи ахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра милаҭтә ныҳәа аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аидгылареи астратегиатә усеицуреи шьаҭас измоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа қәҿиарала имҩаԥысуеит. Аԥхьаҟагьы ҳалшарақәа еибыҭаны аусхкқәа рыҟны аусеицура ишацҵахо агәра згоит. Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҿиара иазку ауснагӡатәқәа рыӡбараҟны Аԥсны аиҳабыреи ажәлари активла ацхыраара рыҭара иацнаҵалоит ҳәа азгәеиҭеит. Владимир Путин адныҳәалараҿы Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аихьӡарақәеи аҭынчреи. Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортегеи ахаҭа ихаҭыԥуаҩ Ресарио Мурильои Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахьатәи амш идырныҳәалеит. Ҳара даҽазныкгьы ишьақәырӷәӷәо иаҳҳәарц ҳҭахуп, наҟ-ааҟ ҳажәларқәеи ҳаиҳабыреи еидызкыло хьаҳәа-ԥаҳәрада ҭоурыхла иҳабжьоу аиашьареи аиҩызареи аԥхьаҟагьы аҿиара шроуа. Акыр иаԥсоу ҳашьа, Никарагуатәи ажәлар ирашьоу Аԥсны жәлар ҳаҭырла ишырзыҟоу азгәаҭо, иашьаҵас шәгәыдаҳкылоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев Аслан Бжьаниа аиааиреи ахьыԥшымреи рымш идиныҳәалеит. Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада иазгәеиҭеит акыр шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны жәлар гәымшәарылеи фырхаҵарылеи ахьыԥшымра ишазықәԥоз. Алан Гаглоев иахьатәи аныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны атәылауааи, абџьар кны атәыла ашәарҭадара зыхьчои, аԥсадгьыл аизҳазыӷьареи уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши амаҵ азызуаз зегьы. Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аиааира амш идиныҳәалеит. Аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аиҩызаратәи аусеицуратәи еизыҟазаашьақәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿиара иаҿуп. Уи Урыстәылеи Аԥсни ринтересқәа ирықәшәоит ҳәа азгәеиҭеит Мишустин. Сара агәра згоит аиҳабыра рганахьала имҩаԥысуа аусқәа аусеицура арҭбаареи хаҳара зҵоу апрограммақәеи реихаҳара ишрыцхраауа ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба аветеранцәеи ажәлари ирыдиныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи 31 шықәса рхыҵра. Ари аҭоурыхтә рыцхә азы ҳгәы рыладууп Аџьынџьтәылатә еибашьра иацыз ауадаҩрақәа зегьы зыжәҩахыр иқәызхыз. Рахраҭ бзиахааит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа. Лаша Ашәба аԥсуа жәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аҭышәынтәалара, аҭынчра. Урыстәыла Афедералтә Еизара Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини Аԥсни Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи адепутатцәеи ирыдырныҳәалеит. Есышықәс еиԥш, сынтәагьы имҩаԥысит акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи аиҿкааҩцәас иҟоуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи. Уи аҟны ацхыраара рырҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Акциа амҩаԥгара иалахәын ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, убасгьы аҳәса аибашьра аветеранцәа, ауацәа, аҭынхацәа. Зықьҩыла иҭахаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иасимволуп акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи алахәылацәа шьыжьнаҵы аҽеизгара иалагахьан Ахақәиҭра ашҭаҟны. Абрантәиоуп дара рныҟәара шхацдыркуа. Иахьа араҟа еизаз зегьы рхықәкы акоуп: аиааиреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз, фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа рҭоурых аиҭаҳәара, адунеи арбара, ргәалашәара анаӡаӡатәра. Еизаз зегьы рнапаҿы идыркын аибашьцәа рфотосахьақәа. Анаҩс ацәаҳәа иқәгыланы аԥсуа бираҟқәа рхашәыршәыруа идәықәлеит. Аԥсны сара сгара, саӡа сеиқәзырхаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа сырҭаз, ҳаԥсуара уалԥшьас иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Аибашьра зхызгаз, уи анеилга ииз абиԥарақәа еидызкыло мшуп цәыббра 30. Фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу аҭынч ԥсҭазаара, уи аиқәырхара, аҵеицәа гәымшәақәа ргәаларшәара ҳуалуп зегьы. Араҟа ижәбо афотосахьақәа ирну аибашьцәа ирымоуп ҭоурыхк, ҭоурыхк. Аӡәы аҵара дазгәаҳәуан, даҽаӡәы ари аԥсҭазаараҿ иҭыԥ ылиххьан, иҟан аҭаацәара алалара згәы иҭаз. Ажәакала, досу рыгәҭакқәа, ргәазыҳәарақәа рыман, аха рыԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, лакҩакрак ҟамҵакәа уи ахьчараз инагылеит. Цуца Беиа лмаҭацәа лыманы акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» лхы алалырхәит. Ҳара ҳҭаацәа рзы ари традициоуп, гәаларшәагоуп, лҳәеит лара. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы фырхацәа, иаҳҳәозар, сара сымаҳә Инаԥшьба Борис Тыкәа-иԥа дҭахеит марттәи ажәылараан. Уи далахәын Пицундатәи ажәыларатә баталион. Уи иҩызцәа иара, Руслан Лагәлаа, Едик Асланӡиа иара иалахәын аԥсуа театр «Асаркьал». Убраантәи агвардиаҿы рҽазыҟарҵон. Аибашьра ианалага нахыс, аҽны инаркны, Ветерок ҳәа иахьашьҭаз агәыԥ ашҟа убраҟа рҽаладырхәит. Нас Пицундатәи абаталион ашҟа иргеит, рҽазыҟарҵон. Убри даараӡа игәыхьны иҟалеит ҳара ҳзын, избан акәзар, иашьеиҳабык еиԥш дҳаман. Ибаҩгьы даараӡа лассы аамҭа иаҳмоуӡеит, аха 13 шықәсазы Красный Крест абзоурала ибаҩ ҳаԥшааит, нас иқыҭа Ҷлоу аҿы дганы дыржит. Ари сашьа Беиа Игор иоуп. Уигьы аибашьра далахәын, ҳәарада, ҳара ҳҭаацәараҿы аибашьра иалахәын фҩык. Сашьцәа хҩык, саҳәшьа Мзиа Беиа, сыԥшәма, убырҭ зегьы-зегьы ирылшоз ҟарҵеит ҳәа. Сара иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны жәлар зегьы, Аԥсны бзиа избо, иҳадгылаз, Нхыҵтәи хатәгәаԥхарала иааз ҳашьцәа, Нхыҵ Ҭырқәтәылантәи ҳара ҳаԥсуаа, ҳара ҳашьцәа иааз, иара убас Аурыстәылантәи иааз, зегьы-зегьы ҳаидгыланы аибашьра аиааира ҳгеит. Инаунагӡахааит, хашҭра рықәымзааит ҳара иаҳзаазгаз аиааира, избанзар, дасу зегьы ирҭахын аԥсҭазаара, дасу зегьы рҭаацәа ирыхьӡар рҭахын, рхәыҷқәа ирыхьӡар рҭахын, аха аԥсадгьыл аныхьчатәха, зегьы аӡәыкны игылеит. Аӡәыкны убас есымша аиааирақәа ҳзыԥшны, аҭынч нхара, аҭынч мҩа ҳақәлартә Анцәа иҟаиҵа. Акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» еиднакылеит Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи 800-ҩык инареиҳаны ҳтәыла ауааԥсыра. Дара зегьы рфотосахьақәа кны, иазыгәдууны Аҟәа амҩадуқәа ирнысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогика афакультет актәи акурс астудентцәа ракәзар, сынтәа раԥхьаӡа акәны ари акциа рхы аладырхәит. Исҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа. иҭахаз афырхацәа. Хашҭра рықәӡам. Ирацәоуп иаҳцәыӡыз ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа, анаҩсгьы урҭ ирышьҭан раҳәшьцәа, ирыцхраауаз, иҿарҳәон ахәцәа. Абра ҳгыланы уажәы ҳцәажәоит аԥсышәала, ҳаччоит, ҳахәмаруеит дара раԥсарала, дара ргәымшәарала. Иҭабуп, хашҭра рықәӡам. Рабацәа, рашьцәа, рҩызцәа уҳәа иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа кны амҩа ианысуан еиуеиԥшым абиԥарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашкол хәыҷқәагьы. Аибашьра аҵакы, уи иннажьуа ахьаа макьаназы инагӡаны ирзеилымкаауазар ҟалап, аха рҭаацәа ирзеиҭарҳәоит афырхацәа гәымшәақәа рыбзоурала иахьа Аԥсны ихьыԥшым зых иақәиҭу ҳәынҭқарран ишыҟоу. Сара сзын иахьатәи амш акыр зҵазкуа мшуп. Сфотосахьа зку сан ланшьа иоуп. Уи аибашьраан аџьабаа ду ибеит. Аиааира 5 мш шагыз абџьар иаахан, дҭахеит. Цәыббрамза 24 рзы. Ари акциа сара схы аласырхәит, избанзар исҭахӡам иаҳхашҭырц ҳаибашьцәа иҟарҵаз аибашьраан. Ари Гари Адлеиба иоуп, саншьа иакәын. Дҭахеит цәыббра 16 1993 шықәса рзы, 26 шықәса анихыҵуаз. Данҭаха ашьҭахь Леон иорден ианашьоуп. Гари Адлеиба Мрагыларахьтәи афронт аҿы деибашьуан. Аибашьра алагаанӡа Очамчыра ачаи фабрикаҿы аус иуан. Аибашьра аналага иабџьар кны афронт ахь дцеит, деибашьуан. Изласарҳәоз ала, иара ҷкәына гәымшәак иакәын. Акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» еиҿыркааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра-фырхаҵаратә Ахьӡ-аԥша амузеи. Уи аҟны ацхыраара рырҭеит Аԥснатәыла ахьчара аминистрра, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратәи еилакы. Акциа амҩаԥгара иалахәын ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, убасгьы аҳәса аибашьра аветеранцәа, ауацәа, аҭынхацәа. Аиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа хашҭра рықәым. Ҳауаажәлар, аиааира ду амш шәадныҳәалаз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш иазку ацәыргақәҵа «Амазонка ссирқәа». Араҟа ицәыргоуп афонд аҟынтәи артефактқәа, аҳәсеи ахацәеи ркәадырқәагь уахь иналаҵаны. Ацәыргақәҵа амузеи аетнологиа аҟәша аиҳабы Инга Шамԥҳа еиҿылкааит. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа раԥхьаӡатәиуп. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы иеизаз аиааира мш рыдныҳәало раԥхьаҟа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа иаҳҭааз ҳасасцәа, иахьатәи амш ныҳәа шәадныҳәаланы, ҳауаажәлари ҳаԥсадгьыли еигымхауа, аԥхьа аԥеиԥш бзиа дуӡӡақәа ҳажәлар ирыманы Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа сыхәоит, шәышықәсала иазгәаҳҭалаат, иазгәарҭалаат ҳауаажәлар иахьатәи амш. Аиааира ду амш ныҳәа иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа лхы-лыԥсы адҵаны ишақәнаго аус адуланы, аҩырақәа аҭаны, иҭҵааны, ажәытәи аҿатәи еилырганы ахәаԥшцәа ирыдылгалеит амузеи аетнологиа аҟәша аиҳабы Инга Шамԥҳа. Ацәыргақәҵаҟны иаарԥшу абахәырқәа зегьы аагоуп аҳәынҭқарратә музеи аҵәахырҭатә фонд аҟнытәи. Ашәышықәсақәа ртәы ҳҳәозар, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи ирыҵаркуеит. Раԥхьаӡатәи абри акәадыр шәахәаԥшуазар, ари аизга Ермолаи Аџьынџьал, ҳара ҳмузеи аусзуҩ, аетнографиа аиҳабыс дыҟан усҟан, 80-тәи ашықәсқәа раан Очамчыра араион аҿы даараӡа ирацәаны аколлекциа еизигеит. Еизигақәаз иреиуоуп абри иахьа аԥҳәыс лкәадыр ҳахәаԥшуазар. Иара убас ҳамҭас иҳарҭақәаз роуп еиҳараӡак ара амузеи аҿы абарҭ аҳәса кәадырқәа иҟоу рызегьы, аизгақәа, ахи аҵыхәеи инаркны абри Аԥсны аизгақәа иреиуоуп рызегьы. Анатоли Возба иҳаиҭаз ҳамҭас ари иауп. Уи еиԥшым ахьӡқәа ара зегьы инҵаны иауп, нас дара рхаҭала аҳәсақәа иақәтәаз рыхьӡқәагьы ара иаарԥшны иҟоуп. Акәадырқәа инарҷыдангьы араҟа иаарԥшуп ацәалыхқәагьы, усҟантәи аамҭазы аԥсуаа рҿы ахархәара ду аманы иҟан. Ацәыргақәҵаҿы иаарԥшуп ацәақәа, уи еиԥшым ахқәа аус зладуланы иҟоу ацәыш, аиҳараӡакгьы ацәыш даараӡа Аԥсны, нас иаҳҳәап, ирацәаны амаругақәа алархәны иалхны амаҭәақәа, ацәарҭа амаҭәақәа, ахчқәа, иара убас ааҷа, уи хадала ихадырухәо зегьы аӡамызт. Иаарҵон аформақәа ирԥшӡаны, иарҭон орнаментқәа ааҷала. Арагьы уигьы аарԥшны иаауп. Ацәыргақәҵаҟны иӡырган ажәытәуаа, аҽыбӷаҟазацәа анагақәа иныҟәыргоз, ирыҟәнырҵоз раԥсуа маҟақәа, аҟамақәа, аҳәақәа, аҟамчқәа уҳәа хкы рацәала еиуеиԥшым аԥсуаа рабџьар хкқәа рацәаны. Ахацәа рымаҭәақәа абџьарда иҟалаӡомызт, абџьар есымша абџьар аҟәнын, ара иаарԥшуп, арагьы ахқәа иныҟәыргоз ахацәа, нас, инцәыжәлоз аибашьраҿоума, иароума, хабалак иныҟәыргоз еиҳараӡакгьы авитринаҿы иаарԥшны иаауп. Иара убасгьы ажәытәуаа изларҳәоз ала, иԥсхьоу аҽахыбаҩ ашҭа уанынҭало, агәашә азааигәара ихыршьуан, уи ҵакыс иамаз зылаԥш цәгьоу иҽицәыхьчара акәын. Еиҿкааз ацәыргақәҵа Џьынџьтәылатә еибашьра иадылҳәалеит Инга Шамԥҳа, избан акәзар, усҟантәи аамҭа цәгьақәа раан ар рхәы, рџьаԥҳаны, рабџьар уҳәа аҽқәа ирықәҵаны имҩаныргон. Абас сҳәар алшоит, иахьатәи аныҳәа иадҳәалоуп, иаҳа изадсҳәало ҳәа шәҳәозар, аибашьраан ижәдыруеит, аҽыла аԥсуа, нас, аибашьраҿгьы даараӡа ахархәара аман. Ҳара Нхыҵ Кавказынтә иаҳзаауаз ҳашьцәа роума, ҽыла акәын ишлыбааҳгоз, реидароума, дара роума, ҽыла акәын. Нас, ижәдыруеит, ус, Очамчыра араион асы нкажьызоума, зегь дароуп, абри усҟантәи аибашьраангьы ахархәара шамаз атәы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахыбраҟны еизго аԥсуа кәадырқәа иааидкыланы аҳәсеи ахацәеи ртәқәа хыԥхьаӡарала 70 рҟынӡа инаӡоит. Урҭ зегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи еизгоуп, иара убасгьы иҟоуп иҳамҭақәоугьы. Абри аибашьра ашьҭахь Арӡынба Владислав ҳамҭас амузеи иаиҭеит, раԥхьаӡа уҳәар алшоит, абри аибашьра ашьҭахь ҳамҭа дуны акәадыр ҳара ҳмузеи аҿы, афонд аҿы иаанханы иҟоу, иахьа абра ицәырганы иаауп уи акы. Ҩба, Аминистерство акультура аҿынтә усҟан Еныкь Лиониа даныҟаз, убасҟангьы Лиониа Еныкь данааз, убригьы аминистр культура ахьӡала амузеи аҿы абригьы афонд аҿы иаанханы иаауп. Ахԥатәи акәадыр, абригьы аҭоурых амоуп уҳәар алшоит, уигьы Ԥақәашь Таниа, аҭаҳцәа Таниа рҿынтә иҳарҭеит. Ари абри ахҭарԥа шкәакәа анҭырхуаз, ахархәара аман. Ацәыргақәҵа иахәаԥшырц зҭаху уи алшара рымоуп, иара аартызаауеит мызкы. Адица Саӷариаԥҳа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азгәаҭара инадҳәаланы Аҟәа Леон имҩаду аҿы ихацыркхеит маланыҟәала амҩасра. Уи алахәын аҿар реиԥш аиҳабыратәи абиԥарагьы. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аҟәша. С Днём Победы, дорогая Абхазия! В этот прекрасный солнечный день остаются считанные минуты до всеми долгожданного велопробега, который приурочен ко Дню Победы. Атмосфера царит такая, что хочется сесть на велик и проехаться вместе с участниками. Давайте посмотрим, как они готовятся к началу велопробега. Более 60 человек приняли участие в велопробеге, организованном велосообществом «Райдбайк Апсны» совместно с Управлением по вопросам молодёжи и спорта администрации Сухума. Цель спортивного мероприятия — увековечение памяти погибших защитников Отечества и привлечение как можно больше людей к здоровому образу жизни. В преддверии памятных дат мы заранее оповещаем наших подписчиков и нашу команду о том, что у нас будет велопробег. Люди приезжают как на своих велосипедах, так и есть возможность им предоставить наши. Мы это делаем для того, чтобы как-то почтить память павших героев и для того, чтобы люди помнили, и как-то приурочиваем наши велозаезды к таким вот датам. Велопробег стартовал в 12 часов с проспекта Леона и завершился у мемориала первого президента Абхазии Владислава Ардзинба. Маршрут велопробега был несложным и оказался по силам даже неподготовленным велосипедистам. Спортивно-патриотический характер этого мероприятия объединил школьников, студентов, работников различных организаций и просто любителей велоспорта. Абхазия является очень хорошим местом, потому что я сам много катаюсь, давно катаюсь. И помимо того, что велосипед мне просто нравится, это ещё и удобно. Я думаю, таким образом мы это движение здесь развиваем. По возвращении всем участникам велопробега были вручены памятные призы. Ульяна Рожкова, Алиас Амичба, Абхазское телевидение. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха маҷк ақәа леир алшоит, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 17-22, ҽынла 24-30 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.